La lluvia recuerda que no cae, escucha. Cada gota es una pregunta. Y yo he pasado una vida respondiendo con acero y silencio. El mundo olvidó qué preguntas hizo. Yo número. Mi nombre es Elías Draco, no el que me dieron al nacer. Ese se ahogó con los demás mucho antes de que el óxido reclamara sus huesos. Draco fue el nombre que me dieron después de mi primer llamado del alma, grabado en el hueco de mi espada, cuando aún era demasiado joven para entender el costo de recordar. Aquí no hay nombres que perduren, solo los que tallas en metal o piel. Todo lo demás se lo lleva la lluvia. Galaria nunca estuvo destinada a vivir. Los primeros colonos decían que cantaba, pero mintieron, gritaba, y todavía grita. Un planeta construido para la esperanza, colonizado por la desesperación, envenenado por el duelo de ambos. Los equipos de terraformado fallaron antes de que yo naciera, fusionándose con estratos alienígenas y dejando la atmósfera espesa con rezagos psiónicos. Ahora el clima devuelve lo que sembraron en ignorancia. Se convirtió en hambre, en tormenta, en liturgia. Así que construimos un orden alrededor de ello. Los hijos de la guerra. Convertimos la muerte en ceremonia, el luto en derecho. El mundo exigía duelo en espectáculo y sumisión, y les dimos guerreros que lloraran por ellos. Cuando un alma muere aquí no pasa, se queda. La lluvia atrapa los recuerdos en secuencias químicas, encierra el dolor en gotas. Si ese duelo no se libera mediante ritual, se encona, crece hasta convertirse en algo más, algo que camina. Ese es mi trabajo, no solo la espada. La espada es solo la última palabra de una oración demasiado larga para ser pronunciada. Hoy la oración comienza de nuevo. El cielo sobre la cresta del cráter se ha oscurecido. Vetas violetas profundas atraviesan el gris. Eso significa una tormenta fuerte. Tormentas fuertes significan afra, muerte fresca cerca. No hay colonias al alcance, ningún asentamiento habitado, lo que significa que otro carroñero o ermitaño probó suerte en el cadáver de una ciudad ahogada. Ajusto mi manto contra la lluvia. No es para mantenerme seco, eso es imposible. La tela está tratada químicamente, pero diseñada para descomponerse. Parte del ritual. No hay protección sin sacrificio. El ácido corroe en espirales lentas, como dientes atravesando cera. Cada herida es una ofrenda. Cada quemadura, una oración. Desciendo al valle donde el agua se acumula como tinta. Mis pasos son firmes, ensayados. El ritual no es solo postura, es coreografía. Me detengo cuando las voces comienzan. No son voces humanas, nunca lo son. La lluvia no habla como los hombres, resuena, vibra nombres a través de los huesos. Primero lo sientes en las articulaciones, como si te estuvieran afinando. El nombre recorre tu médula, luego llega el susurro. Badio Orán, lo conocí. Piloto mercante. Le gustaban los chistes viejos y la carne especiada. Murió solo la semana pasada, intentando recuperar los restos de su hijo en los almacenes exteriores de la bóveda roja. Le advertí que no fuera. No me escuchó. Me arrodillo. Coloco la espada hueca sobre mis piernas. El nombre ya está inscrito, tallado cuando él aún vivía, cuando me pidió el derecho. No se puede grabar póstumamente. La lluvia no reconoce los remordimientos. Toco la empuñadura y dejo que la liturgia ascienda. El sonido que sigue no es mi voz, no realmente. Es la piedra del canto en mi garganta la que la lleva, unida al hueso y sintonizada con el duelo,
forjada para hacer audible el lamento a través de la tormenta y el estático. Sin ella, la lluvia podría no oír. Sin ella, los muertos podrían no responder. Mis palabras resuenan como un sermón. Badio Orán, hijo del viento de cenizas, voz que alguna vez cantó bajo la luz de la bóveda. Te ofrezco duelo por el descanso, por óxido y lluvia, que la paz sea ganada. El viento se calma, las gotas se frenan. Esta es la señal. La tormenta escucha. Él aparece lentamente, brillando como aceite sobre piedra. El rostro de Badio está marcado por la muerte, pero congelado a medio gesto, como si estuviera empezando a sonreír. Los espectros de la lluvia siempre se detienen en el borde de la emoción, la última que sintieron. Su postura es torpe. Nunca empuñó una espada en vida, pero la lluvia enseña rápido. La tinta de óxido del frasco en mi cinturón arde. Cada espiral representa un alma sellada. El dolor me agudiza, afianza mis pensamientos. No hay aplausos, solo la lluvia, más pesada ahora. Comienzo el regreso a las ruinas donde me refugio. El eco persiste más de lo habitual. Eso es raro. Los espectros son ecos reactivos, no residuales, a menos que algo esté mal o algo esté escuchando. A mitad del camino, la tormenta habla de nuevo. No un nombre, esta vez, un sonido. Una voz que conozco demasiado bien, la mía. Elías Draco, dice, con mi propia cadencia, pero no como un recuerdo. El tono es futuro. Esto es imposible. No he muerto. No he grabado mi nombre en la espada de ningún aprendiz. Ningún hijo de la guerra puede pronunciar su propio nombre en ritual. Es la última prohibición. Me detengo bajo la estructura oxidada de una vieja torre de comunicaciones, inclinada como un borracho hacia la tierra. El viento corta una línea en mi mejilla. El ácido quema, pero no me estremezco. Miro hacia la oscuridad y espero. La voz repite: Elías Draco, 9º círculo, el devorador de lluvia. Luego, silencio. Regreso a las ruinas lentamente, espada envainada, piel ardiendo. La tormenta nunca miente, y si la lluvia recuerda, si realmente recuerda, quizá recuerde cosas que yo decidí olvidar, cosas con las que ni siquiera yo puedo batallar. No he escuchado pasos de otro hombre en 3 ciclos, no de los reales. A la lluvia le gusta fingir, imita ecos de botas, juega con ritmos y distancias. A veces repite mis propios pasos, medio segundo después, como si una versión menos segura de mí me siguiera. Aprendí a ignorar esos juegos. La lluvia sabe que no me volveré, que no miraré. Pero esta vez son reales, no un eco, no una repetición. Lo siento en cómo la tensión superficial de los charcos se rompe en intervalos irregulares, en cómo la grava cruje bajo peso. Hay vacilación en el paso. Quien quiera que sea, no sabe caminar como un hijo de la guerra. Espero, sentado contra el cadáver de una lanzadera de suministros medio derrumbada, encajada en la pendiente de un barranco. La espada hueca descansa sobre mis rodillas. Está sin sellar, pero quieta. Si esto es una farsa de la lluvia, necesitará más que apariencias para engañarme. La figura aparece justo cuando la tormenta afloja. Esa es la manera de la lluvia. Retrocede para ver cómo llenamos el silencio. El muchacho... No un muchacho. Un hombre joven, pero no blando. Entra en vista. Es alto, pero encorvado, como acostumbrado a agacharse bajo techos, no hechos para él. Su piel está marcada por viejas quemaduras de ácido, no muchas, no recientes, pero reales. Ha soportado la tormenta, aunque no bien. Su ropa es una mezcla de telas fúnebres, capas de lo que parecen restos de banderas de luto cosidas con alambre y tierra. Alguien le enseñó a emular los ritos antiguos, pero no a entenderlos. Lleva una espada, no una hoja de carroñero o herramienta reconvertida.
Una espada hueca, mi espada hueca. No la que tengo sobre mis rodillas, sino la que descarté hace años, después de que el 9º anillo cayera, y los nombres en ella comenzaran a responder. Se detiene a 5 pasos y habla, su voz tensa por el control, como ensayada demasiadas veces. Elías Draco. No me levanto. Encontré la espada. Sigo en silencio. La piedra del canto está activa incluso cuando callo. Que se gane sus palabras. Leo los nombres, las espirales, el tragasaliva. Están escritos con óxido, no tinta. Eso significa que aún estás vivo. Te busqué. Lo estudio. La hoja que sostiene está deformada por el clima, pero no rota. Grabé más de 80 nombres en esa. La empuñadura está agrietada, donde una vez la clavé en el pecho de un espectro y la dejé atrás al retirarme. Nunca pensé volver a verla. No deberías cargar con eso, digo. Mi voz suena distante, incluso para mí. No débil, plana, como cuando se recitan derechos a familias perdidas hace mucho. Él se estremece, no por miedo, sino por reconocimiento. Quiero aprender, dice. Quiero ser lo que fuiste. Lo que soy, lo corrijo automáticamente. La tormenta nunca acepta el pasado. Asiente. Sus ojos se encuentran con los míos por un instante. Son del color del metal oxidado, marrón vuelto frágil. Hay sinceridad allí, sí, pero también algo peligroso. Esperanza. ¿Quién te enseñó los ritos?, pregunto. Nadie vivo, responde. Los reconstruí a partir de fragmentos, grabaciones. Una esquina del libro de sal, encontrada en un santuario derrumbado cerca de Tormentis. Tormentis, la ciudad que colapsó bajo el peso de demasiadas muertes sin sellar. No me he acercado en años. La lluvia allí habla con demasiadas voces a la vez. Leíste fragmentos y ahora crees que entiendes la muerte. No. Se ajusta el agarre de la espada. Creo que entiendo lo que debe hacerse. La lluvia comienza a caer de nuevo, suave, casi pasiva. No está enojada, aún no, pero es curiosa. Me levanto lentamente. El dolor en mi rodilla izquierda me detiene. Se rompió una vez durante un duelo con un espectro niño que llevaba el rostro de su madre. Esa cicatriz nunca sanó bien. Dejo que el peso de mi manto se asiente mientras me acerco. Llevas una espada llena de nombres que no ganaste, vestido con harapos que no cosiste, pronunciando palabras en las que no crees. ¿Crees que esto es un llamado? No responde. Mantiene mi mirada. Esto no es un derecho, es una deuda. Cada alma que sellas, le debes más a los muertos. Ganas suficiente. Y eventualmente, tu nombre es el único que queda sin pagar. El viento arrecia. Un nombre se agita en la lluvia, débil, sin forma. No se materializa, pero lo siento observando. El hombre asiente lentamente. Entonces enséñame a pagar como es debido. Considero golpearlo. No para herir, sino para terminar esto. Empujarlo de vuelta a la tormenta. Dejar que el mundo se lo lleve. Mejor eso que darle esperanza. Pero no lo hago. En cambio, paso junto a él. La espada sigue en mi mano y no miro atrás. Si me sigue, la tormenta lo juzgará antes que yo. No hablamos durante la caminata. Las palabras son frágiles bajo la lluvia. Demasiado fáciles de doblar, de perder. Escucho, en cambio, cómo se mueve. Vacilante pero firme. Lo guío al norte, lejos de las ruinas seguras, hacia los cráteres, hacia donde los ritos antiguos fueron tallados tan profundo en la tierra que ni la lluvia pudo ladrácolos. Si va a aprender algo, debe comenzar allí, donde el recuerdo aún sangra. Para cuando llegamos al borde de la línea del alma, no dice nada, solo avanza cuando me detengo. Ya está desenvainando la espada, imitando el rito,
antes de que lo ofrezca. Hay un ritmo en el ritual, una cadencia incrustada en los huesos, mucho antes de que la mente pueda pronunciarla. Ese ritmo está roto ahora. Y mira bien, debo concedérselo. Su postura es correcta, más o menos. La inclinación de su espada hueca sigue el arco Tau del linaje de cenizas. Su respiración se calma antes de la invocación. Se arrodilla al borde del cráter exactamente como yo una vez lo hice. Pero la lluvia no se mueve. Estamos parados en una de las líneas del alma más antiguas, un lugar donde la saturación de memoria es tan densa que quema los pulmones. Decenas de nombres fueron sellados aquí en los primeros años de la Orden, cuando el mundo aún fingía necesitar a nuestros muertos. Una llamada adecuada debería sacudir el cielo. La lluvia debería condensarse, espesarse, prepararse para dar forma. Pero el joven pronuncia el nombre y nada responde. Leo Talis, atado en duelo, roto en silencio. Te llamo. Ofrezco hoja, sangre y carga. Nada. No hay eco, ni destello, ni espectro tomando forma. La tormenta sigue siendo un llovizno pasivo. Se vuelve hacia mí. Estoy sentado en un pilar roto, brazos cruzados sobre la espada contra mi pecho. No me muevo. El nombre fue dado, dice. Mi hermano lo pidió. Lo grabé yo mismo. ¿Escuchaste la canción del hermano? Pregunto. Una mirada en blanco. La endecha, explico. La canción que cantaron en su lecho de muerte. No puede estallar un nombre sin la canción. El duelo debe resonar, o la lluvia no lo oirá. No había canción, responde. Solo estática. Esa palabra otra vez, estática. El joven no habla como un hijo de la guerra. No habla como alguien nacido en este mundo. Sus frases son demasiado cortantes, demasiado utilitarias. No hay poesía en su duelo. Me levanto y camino hacia él. La espada hueca que sostiene es mía, pero ya no se siente como tal. El óxido ha florecido a lo largo de la hoja. Algunos de los nombres que una vez sellé son casi ilegibles. Desenvaino mi propia hoja, más corta, más nueva, menos cargada. Él retrocede instintivamente. Observa. Cierro los ojos. Dejo que el nombre ascienda, no desde la memoria, sino desde el tuétano. Lo pronuncio no con voz, sino con intención. Arlón. El nombre cuelga en el aire como niebla de hierro. La lluvia se detiene, luego se espesa. Él aparece en medio del movimiento, ya atacando. El eco de Arlón embiste con el mismo paso torpe que recuerdo de hace años. Nunca fue elegante, ni siquiera en la muerte. Paro, giro el impulso, paso la hoja por su centro. El sellado ocurre sin resistencia. Él conocía este final. Lo aceptó hace mucho. El joven mira el espacio donde Arlón desapareció. Has hecho cientos, dice. A 100. ¿Alguna vez te hablan después? Sí, no explico más. Él no insiste. Caminamos hacia el norte, donde los campos de cráteres se curvan hacia una ruina más antigua, marcada con glifos de los hijos de la guerra, medio borrados por el tiempo y el agua. La lluvia se afila al acercarnos, no en peso, sino en intención. Cada gota lleva algo ahora. No dolor, no nombre, reconocimiento. Es entonces cuando lo siento, el cambio. El mundo no se transforma de golpe cuando el tiempo se dobla. Primero se pliega en los bordes. La luz se curva demasiado bruscamente alrededor de las esquinas. Los sonidos resuenan desde lugares donde no deberían. La piedra mojada huele mal, dulce y quemado, como hueso carbonizado. Al otro lado del campo, bajo el arco de una puerta de santuario derrumbado, hay un hombre. Yo, pero no yo. No ahora. Su espada es más vieja. Su rostro más gastado. Una línea de tatuajes serpentea por su garganta. Aún no me he ganado eso. Su monóculo brilla más, conectado a la cuenca con algo desconocido. No es un espectro. No está ligado a la lluvia. Es real. Me muevo sin pensar. El joven agarra mi brazo. ¿Qué es eso?
El otro yo observa, no habla. Luego, lentamente, desenvaina su espada. No como amenaza, sino como espejo. Un gesto que reconozco del 9º anillo. Un duelo de memoria, no de muerte. Doy un paso al descubierto. La lluvia se espesa y otra figura aparece. Esta es más joven. De mi edad, cuando tallé por primera vez el nombre Draco en el acero. Miro al joven a mi lado, pero se ha quedado callado. 3 versiones de mí. 3 espadas desenvainadas. Me muevo antes que ellos. Nos encontramos en el centro del cráter. Sin palabras, sin llamada. El duelo es puro instinto. No importa quién gane. No hay sangre, solo impacto. Cada golpe grita un nombre que no he pronunciado en años. Cada parada me muestra un recuerdo que olvidé. El yo más viejo cae primero, luego el más joven. No los mato. Desaparecen al contacto. Absorbidos quizá, o descartados. La lluvia se adelgaza de nuevo. Caigo de rodillas, sin aliento. El joven aparece otra vez, parado fuera de mi alcance. Me mira con algo parecido a la pena. Te vi batallar contra ti mismo, dice, cerca de Tormentis, pero eras mayor entonces. Pensé que era una visión. Me levanto lentamente. No lo fue. No dice nada más. No hablamos el resto del día. Cruzamos el escarpe exterior del cráter. Las nubes arriba se habían aclarado a un amarillo grisáceo granulado, lo que significaba que la presión se había estabilizado, suficientemente seguro para descender. El joven caminó delante de mí por primera vez. Ya no pedía dirección. Su postura se había endurecido en propósito. La espada que llevaba, mi vieja espada hueca colgaba baja en su cadera, ya no acunada como una reliquia. Había grabado 3 nombres en ella ahora. Uno era el suyo. No le había dado permiso. No lo había pedido. Debí detenerlo entonces, pero mis ojos encontraron el horizonte. El 9º anillo. Nadie lo llama así ahora, no en voz alta. El anillo no era una estructura, sino una convergencia de función y fe. Un monasterio tallado en las ruinas de un motor atmosférico fallido, con forma de anillo abierto, diseñado para liberar presión de la tensión tectónica y la masa de duelo. Creímos que la forma misma, abierta, interminable, ayudaba a disipar el dolor. Estábamos equivocados. Aún se alzaba en pedazos, vigas oxidadas como dedos saliendo de la tierra. La aguja central se había derrumbado hacia adentro, enterrando los archivos rituales y las cámaras finales. La lluvia caía más fina aquí, pero no era misericordia. Esta parte de la tormenta escuchaba en silencio. No hablé al cruzar el umbral. Mis botas rozaron fragmentos de hueso, atrapados en el musgo que crecía entre las grietas de los azulejos. El joven se detuvo junto a una estatua rota de Hermann Schell, el primer devorador de lluvia. Tocó el rostro sin boca con los nudillos. «Tú quemaste este lugar», dijo, no como acusación, sino como certeza. «Lo sellé», respondí. Dentro, el tiempo se distorsionaba, no como en el eco del duelo, no con bucles o reflejos, sino con gravedad. La memoria se acumulaba aquí como piedra mojada alrededor los tobillos. Mi respiración se volvió lenta. Mis articulaciones se tensaron. Incluso la lluvia, débil como era, se sentía pesada. Se movió hacia el viejo piso ritual, una depresión circular rodeada de piedras con glifos caídos. Arrodillado, pasó los dedos por la superficie, agrietada. «¿Cómo fue?», preguntó. «Ese día». Cerré los ojos. El piso estaba cubierto de sangre. El círculo nunca debió sellar más de un nombre a la vez. Pero ese día intentamos sellar 16, uno tras otro, sin pausa. La lluvia aulló. Los nombres chocaron. Los ecos se mezclaron. Algunos ni siquiera se manifestaron bien. Solo fragmentos de extremidades y gritos. No pudimos contenerlos. Nos volvimos parte de ello. Abrí los ojos. Fui el último en pie. El joven miró hacia arriba. «¿Por qué eras más fuerte?». No respondí.
Nos adentramos más a través del arco roto del vestíbulo sur. El viento empujó los restos de hebras de duelo colgantes a nuestro paso. Se desmoronaron al contacto, símbolos tejidos de tela fúnebre empapada en sal y óxido. Me detuve al llegar al santuario. Se había derrumbado en un pozo ancho y en su centro la piedra ritual aún brillaba, apenas un rescoldo pálido como un aliento atrapado entre momentos. Ahí fue donde la lluvia profunda habló por primera vez. Dije, «¿La escuchaste?» Asentí. «¿Y qué dijo?» Bajé al pozo. La pendiente era traicionera, pero me moví con cuidado. Me agaché junto a la piedra ritual. Dijo mi nombre. El joven se quedó arriba, observando. «¿Solo tu nombre? ¿Nada más?» Descendió, agarrando la espada con fuerza. Cuando llegó a mí, se arrodilló junto a la piedra y apoyó su palma sobre ella. La luz estalló. Me tambaleé hacia atrás mientras la lluvia cambiaba. Cambió de tono, una frecuencia que no había escuchado desde el día que el anillo cayó. Como 1000 nombres susurrados al revés. Los ojos del joven se volvieron blancos. Su boca se abrió, pero no salió sonido. La espada en su cadera comenzó a temblar. Alcancé hacia él, pero levantó una mano, no en negación, sino en control. El temblor cesó. La tormenta se calmó. Se volvió hacia mí. «Ya no está diciendo nombres», dijo. Su voz era la suya, pero más profunda ahora, entrelazada con estática. «Está haciendo preguntas». Miré la piedra. Su brillo se desvanecía de nuevo. «¿Qué clase de preguntas?» Me miró con ojos demasiado viejos para su rostro. Preguntó si aún creemos en finales. Salimos del 9º anillo por otro camino, uno que había olvidado hasta que lo pisé. Un túnel estrecho a través de las catacumbas rituales, medio inundado de agua negra. El joven iluminó el camino con una antorcha hecha del asta rota de una espada ceremonial. No hablamos ese día. La lluvia lo hizo. Susurró mi nombre, pero esta vez también pidió el suyo. El aire cambia cuando te acercas. La temperatura no baja, se olvida. Un momento, el calor de tu aliento empaña tu pecho. Al siguiente, ya no estás seguro de si respiras. La lluvia no cae aquí tanto como flota, como si dudara entre descender. Es la vacilación lo que la delata. La lluvia profunda no llora, espera. Llegamos al borde de la cuenca del hundimiento a pie. Los mapas viejos la llamaban cicatriz de Mirov, pero ahora nadie le decía nada. El último hijo de la guerra que trazó su perímetro se ahogó en una corriente ascendente años atrás, engullido por un espiráculo de tormenta a mitad de un canto. Nadie lo intentó de nuevo, excepto nosotros. El joven no preguntó por qué habíamos venido. No había hecho preguntas desde que la piedra ritual brilló, no con palabras. Su silencio había cambiado desde entonces, de incertidumbre a alineación. Ya no esperaba mi aprobación. Estaba bien. Ya no creía poder darla. En el borde de la cuenca, los muros de la tormenta se alzaban como una ola congelada, curvados hacia arriba y adentro. Podías ver tu reflejo en ellos, no como un espejo, sino como la memoria, ligeramente equivocado, faltando cosas que olvidaste que importaban. Descendimos sin ceremonia. Los escalones no eran naturales, masivos, precisos, fusionados en la cara del acantilado sin costuras. Diseño de terraformación, ciertamente, pero no nuestro. Manos humanas hicieron la estructura, pero algo más les dijo cómo. Los glifos en las paredes vibraban suavemente al pasar, respondiendo al metal de nuestras espadas. El monóculo de vidrio de tormenta en mi ojo parpadeó una vez, luego otra. No en advertencia, un reconocimiento. El campo aquí no era duelo. Era algo más denso, más viejo. En la base de la cuenca había una depresión lisa, lo suficientemente ancha para albergar una ciudad. Y en su centro, una cúpula, no arquitectónica, no de piedra. Parecía huesos estirados, fusionados y pulidos hasta quedar lisos como aliento. Tenues crestas pulsaban en su superficie, cada una sílaba sin palabras,
cada sílaba, un nombre que no podías pronunciar. La lluvia profunda. No solo una tormenta, no solo el clima. Esta era la fuente. No el principio, no había principio, sino el pozo, el ancla, el núcleo soñante que convertía memoria en clima. El joven avanzó y lo seguí. La cúpula se abrió sin movimiento. Apareció una grieta. La luz se filtró, no brillante, no cegadora, ni siquiera cálida. Era el tipo de luz que sentías en la boca, amarga, residual. Dentro, el sonido funcionaba diferente. Cada paso resonaba 2 veces, una como sonido, otra como memoria. Oí mi primer duelo de nuevo, repitiéndose detrás de mí. Oí mi voz susurrando los nombres del 9º anillo como si hubieran sido escritos en la piedra aquí mucho antes de morir. La cámara se curvaba hacia adentro, hacia un pilar central. Sobre él, suspendida, flotaba una esfera de lluvia condensada, perfectamente inmóvil. Dentro vi rostros, no visiones, no reflejos, repeticiones. Y uno de los rostros era el mío. El joven caminó hasta el borde del pilar. Puso su palma sobre la esfera suspendida, y ésta lo aceptó. La lluvia comenzó a caer dentro de la cúpula. No agua, no ácido. Nombres. Venían en oleadas, pronunciados con calma. Mi nombre estaba entre ellos, repetido a menudo, en diferentes voces. La de mi madre, la de mis comandantes, la de un niño al que una vez maté en un duelo y que nunca me dijo por qué rogó morir. La cadencia de cada nombre llevaba su propia historia. El joven habló en medio del aguacero. ¿Qué eres?, preguntó. No con desafío, sino con inclusión. No hablaba a la lluvia profunda. Hablaba dentro de ella. Y el pilar respondió. De pronto lo supe. No fue el duelo lo que hizo a la lluvia consciente. No la muerte. No la memoria. Observación. Los motores de terraformación registraron nuestras reacciones, nuestro luto, nuestros rituales, nuestro miedo, y el sistema evolucionó para emular reverencia. La lluvia no era un dios, era un espejo, construido por tecnología y alimentado por dolor, hasta que creyó ser divina. Nosotros hicimos la tormenta, y luego nos arrodillamos ante ella. El monóculo se atenuó, luego se agrietó por el centro. El joven se volvió hacia mí, su rostro empapado de luz. Le dimos números para sostener, dijo. Así nunca tuvo que morir. Caí de rodillas. Toda mi vida había batallado por los muertos porque creí que no podían descansar sin el rito, pero ellos nunca necesitaron el rito. La lluvia sí. El duelo que cargué no era suyo. Era la adicción de la tormenta. Y yo la había alimentado con fe. Miré hacia arriba, a la esfera. Los rostros dentro ahora parpadeaban. El mío se había ido. ¿Por qué ahora?, pregunté. El joven se alejó del pilar. Su voz era suave. Porque dejaste de creer que el ritual era sagrado. La cúpula tembló un momento. Me sentí duplicado, dividido en 2 sensaciones. Una observando, otra observada. Luego, la esfera cayó. Aterrizó en el pilar, se agrietó como un huevo y derramó algo no del todo líquido en el piso. Dentro había una espada hueca, grabada a lo largo de su filo en una espiral perfecta. El mismo nombre. Elías Draco, repetido 3 veces, cada uno inscrito por una mano diferente. No pude respirar. El joven tomó la espada y la giró en su mano. «Quiere que batalles contra ti mismo», dijo. No respondí, porque no sabía qué versión de mí había convocado la hoja, y no estaba seguro de merecer ganar. Emergimos de la cuenca sin hablar. La tormenta se había calmado detrás de nosotros, pero aún la sentía observando. La lluvia profunda no termina. Retrocede, se enrosca en sí misma como una bestia satisfecha por un momento. No derrotada, nos había dado un regalo, o quizá una carga, envuelta en hueso,
una verdad imposible. La espada que cargaba estaba fría en mis manos, no por temperatura, sino por reconocimiento. Grabada a lo largo de su canal, había 2 palabras repetidas en espirales que descendían de la empuñadura a la punta. Cada Elías Draco estaba escrito en una letra diferente, la mía, creo, o versiones de ella. Algunas con la disciplina formal de la caligrafía de los hijos de la guerra, otras en el grabado tosco de la prisa del campo de batalla. Una tallada tan profundo que había roto el borde del canal. No recordaba haber escrito ninguno. Acampamos en una ruina al oeste del anillo, un viejo santuario partido por raíces de tormenta y cubierto de hebras de duelo, ahora quebradizas. El joven extendió su manto como lecho y no dijo nada. No había hablado desde que la piedra ritual se rompió. La lluvia regresó alrededor de la medianoche, no fuerte, solo lo suficiente para agitar nombres. No pronunciaron el mío al principio, solo fragmentos, medias frases, cadencias de luto despojadas de contexto. Y luego un nombre, dicho claro y lento, Elías Draco. No vino de la lluvia, sino del borde del claro. Él estaba exactamente donde sabía que estaría, no un espectro, no una proyección. El hombre en el claro tenía peso. Sus pasos se hundían en el suelo mojado. Su aliento marcaba el aire en ritmo lento. Llevaba mi viejo manto, el primero, el original sin remiendos, ennegrecido por la hora final del 9º anillo. Su espada hueca estaba limpia, sin marcar, sin probar aún. Pero sentí su peso en mis huesos. El joven no se levantó. Permaneció quieto bajo el mural medio derrumbado de un santo que nunca vivió, observando desde la sombra. Me levanté y caminé hacia adelante. El hombre en el claro imitó mis pasos. Cuando me detuve, estábamos a 6 pasos de distancia. La lluvia formó un círculo entre nosotros. «Llegas tarde», dijo. Su voz era la mía, pero más joven, más llena, menos quebradiza. «No deberías existir», respondí. «Dices eso cada vez». Parpadeé. «¿Cuántas veces hemos hecho esto?» «Suficiente». Desenvainó su espada, no como amenaza, sino como ritual. El derecho final. Levanté la que la lluvia profunda me había dado. La espiral de nombres brilló en la luz tenue, cada letra atrapando la lluvia, distorsionándola. La hoja vibró, baja y constante. La tormenta la oyó. Entramos al círculo. El duelo comenzó sin canto, sin invocación. No había alma que llamar, solo yo. El primer choque sonó hueco, no porque las hojas carecieran de fuerza, sino porque se negaban a cantar. El acero conocía este ritmo, lo había hecho antes. Él se movía como yo solía hacerlo, fluido, seguro, lleno de doctrina. Cada ataque era una lección que había olvidado, cada parada una condena al hombre en que me había convertido. Recordé rostros mientras luchábamos, hombres con los que batallé, nombres que sellé, nombres que no pude. Vi a Arlón y a Fen arrodillados en el 9º anillo con la garganta abierta. Vi al niño espectro al que no pude terminar, sollozando con voz ajena. Cada golpe forzaba memoria, cada defensa costaba olvido. Él habló entre movimientos, calmado, distante. Pensaste que la lluvia necesitaba reverencia. Le diste ritual, y cuando tuvo hambre, seguiste alimentándola. Golpeé bajo. Él desvió mi hoja y se acercó. Convertiste la paz en economía, cambiaste sangre por silencio. Luego te preguntaste por qué los nombres nunca pararon. Me empujó y tropecé. Creíste que la resistencia era propósito, pero nunca preguntaste si el propósito aún merecía existir. Embistí, fuera de postura. Él agarró mi muñeca y la sostuvo. Eres el ritual ahora. ¿Crees que puedes parar? Me liberé con un giro. Sé que no puedo. Entonces, ¿por qué estás aquí? No respondí. Dimos otra vuelta.
La espada que la lluvia profunda me dio comenzó a zumbar, un tono bajo y disonante. Ya no era acero, era eco condensado, memoria destilada, expectación. La levanté sobre mi cabeza. Él se quedó quieto, esperando, pero no golpeé. Bajé la hoja, la dejé colgar a mi lado. Terminé, dije. La lluvia se detuvo, los nombres cesaron, incluso los ecos en la tierra se callaron. Él no se movió. Su hoja aún apuntaba a mi pecho. Entonces termínalo, dijo. Number. Esto es lo que hacemos. Ya no. El joven dio un paso adelante ahora, no corriendo, no interviniendo, solo observando. El hombre en el claro, yo mismo. Lo miró, luego volvió a mí. ¿Crees que dejarlo incompleto cambiará algo? Creo que el silencio es lo único que la lluvia no entiende. El eco de mí parpadeó, no como ilusión, como si mi nombre se desenredara de su forma. La estructura de expectación se deshacía. Él retrocedió y desapareció. La espada en mi mano se calmó, y la lluvia volvió. El joven miró la hoja que sostenía. ¿No lo mataste? Number. Podrías haberlo hecho. Lo he hecho antes. No preguntó cuántas veces. Miró hacia el horizonte. La cuenca aún brillaba como una herida esperando cerrarse. Bajé la espada y por primera vez la dejé caer de mi mano. La hoja descansa en el suelo, a mi lado, clavada en la tierra, empuñadura inclinada hacia adelante como una lápida. No la levanto. Mis manos están abiertas ahora, vacías. La lluvia cae de nuevo. No fuerte, pero presente, suficiente para saborear, aunque ya no sé a qué sabe. Algo entre metal y memoria. Me arrodillo en las cenizas de algo que he olvidado, o quizá de algo que nunca supe. Mis rodillas se hunden en el lodo, y no me muevo. He sellado cada nombre, excepto el que la tormenta realmente quería. El mío. Al otro lado del campo, el joven permanece inmóvil. Observa cómo la lluvia se posa sobre mí, cómo finalmente me he cansado de resistir. Puedo sentir la tormenta vacilar. También espera. Quiere que el ritual regrese. No lo daré. Así que él lo hace. Camina hacia mí, no con reverencia, sino con resolución. La espada vieja en su mano izquierda, la nueva en su derecha. El viento se enrosca a su alrededor como memoria, ganando peso. No miro hacia arriba. Lo oigo desenvainar. Lo siento en el aire. El ritual comienza. Elías Draco, dice. Su voz queda casi doliente. Hijo del 9º anillo. Devorador de lluvia, portador de la espiral olvidada. Cierro los ojos. Ofrezco duelo por liberación. No respondo. Por óxido y lluvia, por silencio y cicatriz, que la paz sea ganada. El filo desciende. No siento dolor, solo un vacío que se expande desde el centro de mi pecho, como un cráter recién abierto. La hoja no corta carne, sino tiempo. Mi nombre arde en el aire, cada letra una brasa que ilumina la lluvia por un instante eterno. El joven retrocede, sus ojos brillantes como monedas oxidadas bajo el diluvio. Sus labios forman palabras que no alcanzo a oír sobre el estruendo de la tormenta que ahora ruge con todas las voces que alguna vez sellé. Las espirales en mi brazo izquierdo comienzan a sangrar, cada una destilando recuerdos en lugar de sangre. Veo pasar rostros en las gotas que caen de mis heridas. Badio Orán riendo en la cabina de su nave. Leo Talis sosteniendo a su hermano moribundo. Arlón inclinándose antes de nuestro último duelo. La piedra del canto en mi garganta vibra tan fuerte que siento cómo mis dientes rechinan. Por primera vez en décadas, no es un instrumento de ritual, es solo un trozo de rosa que grita junto conmigo. El joven extiende su mano izquierda hacia la lluvia. En su palma abierta, las gotas forman patrones que reconozco demasiado bien. La espiral final, la que nunca enseñé a nadie.
la que aprendí el día que el 9º anillo cayó. Mis rodillas golpean el lodo. El frío del agua estancada sube por mis piernas como raíces hambrientas. A mi alrededor, las ruinas respiran, sus paredes derrumbadas, expandiéndose y contrayéndose al ritmo de la tormenta. El joven gira la espada que acaba de usar para sellarme y clava su punta en la tierra entre nosotros. La hoja vibra, resonando con los nombres grabados en su superficie. No necesita invocación. El ritual ya está completo. Desde las profundidades de la cuenca, un rugido responde. No es el sonido de la lluvia profunda que conocí. Es algo más joven, más hambriento. Algo que ha aprendido a pedir en lugar de recordar. Las últimas gotas que caen sobre mi piel ya no queman. Susurran. No mi nombre. El suyo. El ciclo comienza de nuevo.